Hoy los quiero recordar en esta mi chacarera que ahora les voy a cantar. Mientras iba el bollero apenas venía aclarando, salí en busca del trabajo que allí me estaba esperando. Salí en busca de mi burro con mi perrito campero, a ver que iba de los golpes del badajo de ese cerro. Qué linda mi chacarera, yo me moriré cantando, porque me trae nostalgias de mis tiempos cuando chango. Ahí va la que está nomás. Recuerdo esas mañanitas que escuchaba al despertar, chiflido de los yucos allá en medio del Carilla. Llegó la vueltita, che. Fui curtido por los vientos y por el bravo solazo, pero siempre protegido por mi sombrerito y trapo. Y la ultimita. En mis tiempos cuando chango solo me queda el recuerdo, lo revivo cantando en este mi humilde verso. Qué linda mi chacarera, yo me moriré cantando, porque me trae nostalgia de mis tiempos cuando chango. Escondido mozos. ¡Adentro! A la vueltita. A ver ese mocita. Otra vuelta más. A la chinita. Y se acaba. Una más y seguimos. Y adentrito. Novelas Tabasana Churibó. Y a la vuelta. Levantando la pollera a las chicas. Otra vuelta. A ver los mocitos solos. Y se acaba. A ver, a ver. Unita más, esta muy linda. Todos los paisanos, los idiomas de mi tierra, los Torres. Soy semilla de mi raza ensurcada en mis entrañas, sangre quichua por mis venas encopladas con nostalgias. ¡Oh, garza querido! Copla nacida en el monte de mi pago santiagueño, con melodía enmendada donde se acuna el misterio. Eso es cierto, señor.
Cuando te añoro mi tierra me brotan coplas del pecho, como tizón encendido fogoneándome por dentro. Agüita de los esteros bendecí mi chacarera, enraízame en el pecho el habla quichua de mi tierra. Ahí va la que falta para mi tío jefe, che. Siempre que vuelvo a mi pago me entristecen los recuerdos. Mi rancho y patio de tierra matorrándose por dentro. A ver cómo los zapatos, lindo. Quiero abrazarles cantando con los versos de mi pecho. Idioma esquicho y Castilla y acento de monte adentro. Como un árbol sin raíces ha de sentirse en mi pecho, si no le canto a mi tierra con acento de mi pueblo. Agüita de los esteros bendecí mi chacarera, que raízame en el pecho el habla quichua de mi tierra. ¿Vamos a bailar una zambita, señor? Momentito la zamba. Momentito la zamba, che. Qué lindo, ¿eh? Escuchar a los Torres. Hermoso, unos changos de garza que realmente dejan todo en el escenario, ¿eh? Ahí para Mario y el Beto Torres. Ahora no me acuerdo del acordeonista, perdón, el bandoneonista, que es muy bueno ese chango. ¿Cómo andan? Que tengo un excelente día, Juan y audiencia. ¿Quién me dice? A ver, porque, claro, en la computadora, en el streaming a veces no me sale, ¿no? Cuando me mandan así, pero a veces en el celu sí. Bueno, ahora todavía no está en el celu. Sí, cuando en el celu normalmente aparecen los nombres, pero en la compu, en la computadora, no, no sé por qué no sale el nombre, ¿no? Debe haber algún motivo, che. Así que bueno, mientras disfrutamos de la música, van a fogón, imaginario, ¿no? Con humito, que te hace llorar un poco. ¿Se acuerdan cuando estábamos a orilla del fogón? Y el humito te perseguía. Qué desgraciado, ¿no? Ese humo que te molesta en el ojo. Claro, pero igual no le íbamos a recular mucho porque como hacía mucho frío o hace mucho frío y uno está por ahí con el palito, ¿no? Removiendo las brasas, mezquinándole un poco así la cara al humo, pero bueno, ahí estamos, ¿eh? Ahí estamos todos compartiendo ese fogón imaginario con un matecito ahí bien calentito. ¿Qué cosa, no, el mate? ¿Dulce o amargo? ¿Cómo le gusta a usted? ¿Dulce o amargo? El santiagueño normalmente toma mate dulce. Toma mate dulce porque estamos acostumbrados así, ¿no? Y bueno, yo soy de los que toman mate medio amargo, ¿no? O amargo, por una cuestión de que me acostumbré así por unos compañeros, que Vamos a escuchar la samba. ¿Vas a bailar una zambita, señor? Dica, hermano querido, esta zambita es para vos, che.
lágrimas perdidas y un andar por la tierra salobre de lágrimas perdidas. Ya no puedo decir que el viento es pan de horizonte, que acerca la mañana mi boca labio carne de cobre, y acerca la mañana mi boca labio carne de cobre. Voy intentando una clara sobre el vacío sol, y esta samba que canta y te nombra me llora entre las manos. Esta samba que canta y te nombra que evite en el final. Es un placer compartir con mis ahijados los Torres, yo, Jorge el Mono Leguizamón, esta hermosa samba. El placer es nuestro, Jorge. Gracias, padrino. ¡Y adentro! Carne de mi canción, palabras que son. Voy a hacer de mi tierra aceituna, silbando como el viento. Aceituna, silbando como el viento. Luz de un amanecer quiere florecer mi boca y piensa en un parche reseco. Canta sobre las hojas y piensa en un parche reseco. Canta sobre las hojas. Voy intentando una clara sobre el vacío del sol. Y esta samba que canta y te nombra me llora entre las manos. Esta samba que canta y te nombra tiene un grito en el final. Muy bien, ahí disfrutando de la música de los hermanos Torres, los Torres. Ahí está, compartiendo, hermosa samba, La Amanecida se llama. Bueno, espero que... Estaba mirando por acá en lo que me manda Periodismo Independiente, Roque Coronel, de ahí de Campo Gallo. Estaba mirando el problema, ¿no?, que está pasando en Santiago con el tema de las carreras, porque realmente es muy fuerte todo lo que pasa en Santiago con las carreras, muy fuerte realmente. Dice Campo Gallo de Puerto Alberdi, carreras cuadreras, un burrero que perdía y agredió al jockey y causó tremenda pelea. Impresionante, impresionante lo que se ve, se agarraron. A ver. Pero cantidad de gente, ¿eh? Vos sabés que, bueno, el que anda en Santiago seguramente sabe de lo que le estoy diciendo, ¿no? Es tremendo lo que con las carreras, ¿no? Para mi gusto es como demasiado. Realmente juegan demasiado y bueno, pasan que por ahí un momento
se van a la... Tremendo, tremendo. Las imágenes, hay un video que me mandaron donde se agarran todo, una cantidad de gente impresionante. Así que bueno, vamos a seguir una cueca, una cueca. Muy bien, che. Una linda polka, linda polka. Podemos escuchar una samba más, ¿eh? Para todas las donositas esta samba, che. ¡Adentrito! Si me pides que te olvide así, no podré, no podré. Un adiós nunca mata un cariño, no mata una pena, no mata un querer. Un adiós nunca mata un cariño, no mata una pena, no mata un querer. Si tu vida es todo mi existir, para mí, yo no puedo dejar que destrocen dos almas que lejos no pueden vivir. A la vuelta mi vida y mis sueños, pobre de mis sueños, cuando yo despierte con la realidad. yo quisiera dormirme por siempre, contigo en mis sueños volverte a encontrar. Yo quisiera dormirme por siempre, Contigo en mis sueños volverte a encontrar. Qué tristeza no encontrarte más.
Y mi bien y las cosas que juntos solito y muy triste, y las cosas que juntos soñamos solito y muy triste las recordaré. solo espero que comprendas tú Este amor que hay en mí, con el tiempo que paso sin verte, estás en mi mente como un sueño azul. Y mis sueños, pobre de mis sueños, cuando yo despierte con la realidad. yo quisiera dormirme por siempre, contigo en mis sueños volverte a encontrar. Yo quisiera dormirme por siempre, contigo en mis sueños volverte a encontrar. Qué belleza, ¿no? Qué lindo, qué linda samba. Linda interpretación de los Torres. Yo no sé si sigo teniendo el mismo problema. Me gustaría que me digan cómo está saliendo, porque hace días que vengo, por eso no vengo tampoco transmitiendo, ¿no? El tema es que se cortaba mucho, no sé si ahora se está cortando. Quiero que me digan ustedes si están escuchando, cómo, si está saliendo bien, si se está cortando, como para tener una idea de lo que está pasando. De eso se y de vuelta de ustedes que también nos tienen que decir que quieren escuchar, de dónde nos llaman, de dónde nos escuchan. La idea es compartir, la idea es compartir la música que por ahí nos alegra y nos cambia por ahí, ¿no? ¿Cómo están? ¿Qué cuentan? Me escriben, me dicen dónde son, de dónde, de aquí de Buenos Aires, de Santiago, de Tucumán, de donde sean, de donde sean. Así que, a ver, ¿está saliendo ahí, che? Sí, ¿no? Ahí está. Sí, tengo también, no sé por qué. A ver, ahí va. Porque tengo un eco. ¿Eh? ¿Por qué sale un eco? Pero bueno, está el eco. Yo me escucho por los auriculares. Estaba mirando esto de que yo les decía de lo que me había mandado de Campo Gallo, ¿no? El problema que sucede cuando dice que había cerca de 1.500 personas. Dice, hubo casi 1.500 burreros, la apuesta partía de 50.000. El agresor huyó con las paradas. 50.000 pesos, mirá que hay que tener plata para jugar 50.000 pesos, ¿no? Pero bueno, todo el mundo sabe que lo que pasa en Santiago con las carreras. 2 hombres sufrieron herida de consideración durante una batahola en una pista de carrera cuadrera en el departamento de Alberdi, al parecer originada por un individuo que intentó impedir que los caballos salieran de la gatera y en el proceso zarandeó y golpeó a un jockey. Según testigos presenciales, el escándalo estalló ayer a la siesta en una pista ubicada a 2 kilómetros al norte de la ciudad de Campo Gallo, departamento Alberdi. La pista habría reunido a más de 1.500 personas, a
a 1.000 pesos la entrada, mamita querida. Y la seguridad habría sido asignada a media docena de policía de servicio adicional, trascendió de fuentes de la carrera. A ver qué más dice. Impresionante, ¿no? 1.000 pesos, 1.500 personas. Es como mucho. A ver qué más, vamos a ir leyendo. Vale subrayar que el fragor y el bullicio de los burreros en la tercera carrera, un individuo prontuariado por robo de vacas habría invadido la pista, resuelto en que no se largara la prueba. Mucho dinero en juego. ¿Por qué? La misma fuente indicaron que el hombre habría apostado fuerte a un caballo y descubrió luego que su rival era el favorito y casi seguro ganador. Temeroso de perder una jugada, una jugosa inversión, habría recurrido al boicot para frenar a los caballos en la gatera y el paso, zarandear y atacar a trompadas al jockey. Enseguida comenzaron los gritos, otro respondió el ataque, un tercero insultó a la madre y se armó una batalla campal con corridas, trompadas y botellazos. Largos minutos después, el individuo fue encerrado y horas después liberado. Asimismo, 2 hombres terminaron con lesiones sin que nadie pudiera siquiera suponer o señalar a algún responsable porque todo fue gritos, empujones, trompadas y corrida. ¿Cómo empezó todo para la jornada de ayer? El anfitrión habría anunciado 8 carreras, de 250 a 300 metros. El mix burrero habría incluido juegos de ferro, dice, con dinero, tabeadas y apuestas mínimas de 50.000 pesos para las carreras. El clásico fue disputado entre tabiqueros y Malacara. El triunfo alocado, festejo y lluvia de billetes se llevaron el dueño, jockey y cuidador de Malacara, siempre sobre la base de datos aportados por el testigo. Numerosos hombres habrían trasladado ayer su ira a la comisaría 18. Al parecer, el causante de la trifulca era el responsable de guardar las paradas y apuestas y al terminar preso, momentáneamente se dio por ofendido y literalmente desapareció de Campo Gallo. Por ende, la policía lo busca anoche para reintegre el dinero, ya que los furiosos adelantaron que el descontento terminará mal. ¿Qué lo tiró? Mucha plata. Se viene está en Santiago, pero mucho se ve. Me parece que más de la cuenta. Más, mientras no pasen cosas así, bueno, está involucrado ahí como veo. Hola. Mira vos, tengo un eco que no puedo saber de dónde es. A ver ahí. No. Sigue. Bueno, ya lo vamos a encarar, Bueno, disfrutamos ahí la música de los Torres, changos muy queridos. Y por acá tenemos, a ver si podemos escuchar. El chamamé romántico se hace presente en la noche de Taco Pozo. Llega la voz más romántica de Santiago del Estero.
vienen a cantarle al amor. El chamamé en su máxima expresión. Suena para ustedes. Amor, amor ranchero. Bailamos una noche, si la gente no pasó, claro que sí, lo dice Fabi, lo dice. Hola, hola. La gente bonita. Será porque oye, gran dolor, decidiste no volver, esa noche yo morí, pues aquella noche nunca más volví a reír, llevo dentro el sigo de no ser de piel, desde que ahora ya entendí. Y voy para siempre, como le digo que me enseñes a vivir, si cada noche me muero de recordar un gran amor, dice adiós, hoy mi cariño vive en mí, no puedo más vivir sin ti, lejos de ti, voy a morir, lejos de ti, voy a morir, ay cómo duele estar sin ti, lejos de ti, voy a morir, ay cómo duele estar sin ti, amor. Vamos, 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 Cocoso, este es el grito de la chica de amor. Solo escuchar tu de ti y a morir, ay cómo duele estar sin ti, amor. Lejos de ti y a morir, ay cómo hay gente de Sumampa, gente de Cacopozo, gente hermosa de Agua Fabri, la gente de Río Seco que se vino también, bailamos. Esto es donde Julio lo dice, amor, ranchero. Ahí va a ver cómo suena el acordeón. Chiquitas bonitas que vinieron a ver Amor Ranchero. Sí, señor. Vamos a mi amiga Melina. Mi amor.